Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera untuk seluruh masyarakat Indonesia, khususnya teman-teman kita yang ada di Madura, baik teman-teman yang sedang berada di luar Madura. Nah, hari ini kita bincang-bincang bersama dengan Ketua Umum Sangkolan. Baik, nama saya Roni Julian Putra, namun di film biasa dipanggil Mister Hasan. Hasan. Hari ini kita akan bahas luas tentang komunitas kami, yaitu komunitas Sangkolan yang sering membuat konten, ya. Namun kontennya cuman ada berapa? Sembilan. Insya Allah terus ghâbây, kana'. So, makanya teman-teman jangan lupa untuk terus dukung kami di sini dengan cara subscribe, like, dan share sejauh-jauh mungkin, ya. Komunitas Sangkolan itu arapa ma' ènyamaè Sangkolan? Soalnya kan di jingko kan pertama kan udah sebulan kan saya. Nah, pertama kan ghâbây film dan ta' tao jâ' ghâbây nyama Sangkolan dâ' iyâ. Kan ghun la andi' inisiatif ro dâ' iyâ. Ghâbây nyama Sangkolan dâ' remma, Ci. Can bân kan cocok la, Mbak. Dhâddhi engko' ghun nyaman ACC la dâ' iyâ ghâllu. Iyâ. Polè bâri' nyama Sangkolan jiyâ kana', tarètan, ya. Malè apa-apa sè èsangkolaghi dâri bângaseppo bisa terjalan terus, ya. Bâdâ penerus, ya, tarètan, ya. Sangkolan panèka karo ghedhung, tana, arta, otabâ apa laènna sè aropa'aghi arta. Sangkolan rè saongghuna èlmo, tradisi, sè patoron, adat. Ya, untuk perjalanan kami di komunitas Sangkolan rowa lakar bânnya', ya. Bânnya', bânnya' halangan. Bânnya' cobâ. Bânnya' cobâ. Pertama dâri? Dâri, ya, syuting rowa, dâ' iyâ. Waktu. Waktu kadhâng bâdâ sè sibuk kabbhi dâ' iyâ ro, kèng ghun la dâ' remma dâ' iyâ. Pen yo, pen ro. Polana kabânnya'an dâri anggota komunitas Sangkolan rowa bânnya' sè alako, kuliah, aktif di organisasi lainnya. Seperti Mas Heru, Mas Heru. Mas Heru. Yang biasa dipanggil Bang Her. Ya, Bang Heru, Bang Heru. Sè nyabung ajâm, mainan judi. Ah, sè nyabung ajâm. Ah, neng film, neng film. Oh, sebelumnya ada Mat Sawi. Mat Sawi. Mat Sawi, penasehat. Penasehat dari komunitas kami. Kemudian ada Aisyah itu, ya. Iya, Aisyah. Nama siapa nama aslinya? Nama aslinya kalau nggak salah Novia Safa Dwi Jayanti. Hafal, ya? Hafal. Lakèna enga'. Lakèna enga'. Mengenai subtitle, San. Subtitle, lakar bânnya' kana' sè akomen rowa. Ko' dhing ca-maca rowa. "Bang, tolong dikasih subtitle biar kita paham apa maksudnya." Kan mungkin jiyâ dâri Jhâbâ, jiyâ. Ta' ngartè mungkin, ya. Iya, mungkin dari Jhâbâ. Teman kita yang dari Jawa. Karena subtitle jiyâ kana' ruwet, kana' sè ngetik ro, ongghut ruwet sara. Aghâbây salanjhângnga sabulân, pas sè lakowa subtitle la. Dhâddhi saporana. Iyâ, mon sempat pagghun èberri' dâ' iyâ. Heeh. Mon film sajhâm ro, San? Sapa sè berri', San? Cuk, pas sajhâm ro. Sedangkan ya kita arè la ghun dâ' iyâ. Oh iyâ, San, bâdâ sè tanya anu, behind the scene. Oh iyâ, behind the scene, ya. Dâri remma behind the scene, ya? Ya, ètampillaghi marèn. Heeh. Iyâ, sabâ' marèn. Heeh, senyata untuk acting, kita memang bukan berangkat dari seniman atau apa, ya. Itu memang sudah dari apa, diandi'in lah di, kabâdâ'ânna lah, ya. Diajar, diajar ada, cè' ta' noro' apa, ta' noro' casting, ta' noro' apa kan. Heeh, ta' noro' seni apa, ta' noro'. Bânnè kèng ta' noro', bânnè kèng ta' noro'. Kèng ta' sempat alako, kana'. Padahal andi' kesibukan kabbhi, kana'. Mengenai kamera yang kita pakai. Kita pakai kamera Sony, tapi ko' ta' tao tipe napa, kana', ya, Sony Nex 7. Nex 7. Karena apa kok memilih Sony Nex 7? Karena di Sony Nex 7 itu ada colokan mic eksternalnya, gitu. Kamera murah, tapi banyak fitur di dalamnya. Jhâ' ngajhâs terro mellè kamera, kana'. Terro andi' aja, mon tao carètana pas mellè kamera, wuh, wal-juwal rèng sabârâ. Partajhi. Editor. Untuk editor kita pakai kan, Mbak, anjing yang edit, Aku ini lah. Pakai komputer. Komputer. Ya, komputer seadanya. Ya, kor la bisa ngedit. Aplikasi editannya Sony Vegas Pro. Pro. Sony Vegas Pro tahun 2020. Ya, udah ada ya lah, coba video sinematik, langsung hubungi Hasan atau Ko Tibi bisa. Pola bâdâ sè andi' acara mantan, ngonjhânga Gambos, ya, vokalis bâdâ Wiwin. Mbak Wiwin, Mbak Wiwin Endarwati. Wiwin, mon ta' tao ka sowarana Wiwin, ya, ya. Ya Nurul Hilal, akbi سعى فالشوق طال. Ah, rowa sowarana Wiwin, rowa. Ya. Komentar, San, baca, San, pilih salah sèttong, San. Komentar, ya. Mantap, Bro. Tak kalah sama film luar negeri. Ya, logat dan edit yang tai. Ah, apa mending sangkolan karena cè' bu'u. Ya, ini jago tak aja marah aja. Biasanya kan mon orèng kan mon din TV kan teki ya, emas. Ya, polè rè dari Candrakan rè. Aduh. Mon la andi' otang rajâ ka Kang Hasan, karè sè mellas sè toronna Hasan. Oh, jiyâ tentang cerita Carok jiyâ, San. Oh, iyâ. Ya, untuk cerita Carok sè samponna kan arèya karena hal-hal yang sangat sakral, ya. Bisa melibatkan nyawa. Engko' tako' èpatè orèng, San, sakomen, San. Enggak. Rèya polè, Cing. Polè, Cing. Dari Kiki Avero rè, binèna Hasan lebur ya, Bos, Jan. Iya, Novia, Novia. Novia. Aisyah, Aisyah. Aisyah, situ teh Aisyah. Kar anu, bentenan lah, kar. Saporan polisi kurang dinis, Bos. Polisi. Polisi sih, oh, gitu. Erwin, ya. Polisi Erwin, Bang. Itu aktif di Pramuka, Erwin, kan? Iya. Ah, bagus. Apa boleh, San? Terus, ya, bânnya' rè. Dari Sri Durival. Banyak makna dan pesan yang tersampaikan. Yang pertama. Alhamdulillah, mon bagus kala'aghi. Ompamana bâdâ sè ta' cocok, ya, jhâ' nya'-bânnya' kana' mon nyalè. Ya, jhâ' lè ta' arapa, kan, jhâ' nya'-bânnya'. Bân lahir di mana, Ci? Lahir. Tentang kelahiran, berarti? Iya, kelahiran. Iya, ya, termasuk omor. Ko' lahir taon 94. 94, kana'? 94, ya. 94, guys. Tempat karè. Cè' lahir nang bâbân got, apa sih, mana ya, Wak? Ko' lahir, Bu, sabu. Jhâ' ko' nyengok, ko' lahir, San. Rekam, ya. Iya, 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 iya. Ko' enga' San lambâ' bâkto ko' keluar, kita ngemar, tidak. Janjian kadang, kana', soro patoron mari sabu, ya. Iya, ko' para'-para' sabu ko' lahir. Para'-para', pecempet arè, nar-nar arè. Kelurahan Koel. Koel. Dhâddhi orèng Koel. Mon bâdâ sè entar ka tang roma, tanya, "Sapa sè juwâlân nampu?" Cibahar. Cibahar. Apa boleh, Ji? Yo, San, kayak gitu. Oh. Apa? Ya, ada lah. Oh iya, pola ada penonton pola mè' atanya, aro komen lagi, Babo, ya? Iya, komen. Di bawah ini, apa di bawah ini? Iya. Iya. Pokoknya komentar lah, insya Allah aja. Oh iya, San. Madhurâ ternyata bânnya' channel YouTube, bur-lebur, nah. Bânnya' lah, karena. Bânnya'. Apaan, San? Pertama, bâdâ Mata Pena. Iya, bur-lebur, bâdâ ya. Akeloy Production. Bâdâ Anom Songot. Anom Songot. Wah, aktingnya luar biasa ya. Bâdâ Mak Tapai, terus pokoknya bânnya' kan ada ya. Dul Latif, Tonggendeng kabbhi kan. Ah, wah, sè viral, Stra. Apa? Anu, Bânnè Juduh. Bânnè Juduh, artis. Karya Ahmed, Bang Ahmed Afsi. Ya, mon pentingngaghi bân sangkolan, ya, sangkolan tadâ' apa-apa. Sangkolan, ya. Bu'u. Bu'u nè, nè, Jo. Heeh. Baterai sering ngedrop. Baterai kameran. Kita pela apa badan nanti, ya. Sè palèng lebur bân San, apa, San? Channel YouTube Madhurâ, San? Lebur kabbhi, Ji. Lebur kabbhi. Ada ya. Kan kun, iya, nah, bandel tadi. Bânnè Juduh pemainnya, luar biasa ya. Orèng tèngghi kabbhi karena ya, artis ya. Ganteng. Lakar la pemain film internasional oleh ya. Enga' ma' ta' apa, oleh, berlebur, loco kok nggak usah kira. Akhirnya, celaka kita, Bu, ya. Oleh anu apa? Mata Pena. Mata Pena. Lakar nguasai ka kitab monggo, ya. Kalèbun Marleke. Kalèbun Marleke. Ya, salam lah untuk teman-teman semuanya, untuk, salam. Sama-sama berkarya di sini. Salam YouTuber Madura. Untuk masyarakat atau tan-tarètan sè terro akarya, silahkan, mayu, reng-bhâreng. Ada jung jalian. Iya. Sè penting kita terus ajhâr, jhâringan sè bangga bânnè sapa, nah? Padâ orèng Madhurâ nèka, ya. Nah, Indonesia juga, ya, yang bangga, ya. Mari kita tingkatkan ilmu tentang tradisi kita, ilmu yang siap kita perjuangkan, malè ta' èlang. Apa boleh dari bahasa, ya? Bahasa. Bahasa, ya. Bahasa daerah kita itu jaga, jaga terus, ya. Bahasa daerah tetap selalu dijaga. Terus, wes, lah, San, ya. Boleh, Ci, ya, ya, senyum, behind the scene, setelah video ini akan kita tayangkan. Ya, mungkin cuma itu saja yang bisa kita sampaikan. Semua kekurangan itu, ya, silahkan, kalian koreksi, kita akan perbaiki, insya Allah, dengan semampunya. Insya Allah. Dan apabila ada kelebihan, itulah, mungkin datang dengan sendirinya, ya. Apa kelebihan ada? Ya wes lah, itu saja ya. Kurang lebihnya saya dan Hasan mohon maaf. Nyuwun sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Sangkolan. Paè' gheng mabârâs. Aman, lho, perang dulang, Pak. Jal dulang polè. Oh, berarti bân dânna' rè, kok bruwâghân ghun mangghâna jiyâ, yâ? Lah. Pola. Ini, sebelum. Oh, bah. Mang ngoca' nga' jiyâ. Kala' yu. Tong la. Kakak ngoca' dâremma, San. Oh, bener. Action. Juapar gue. Kelakuan apa na'-kana' sè kelakuan, yâ?